Ojcze, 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 synu, ojcze drogi, jak mam mówić bez trwogi, kiedy ta, co mi ją była, samego na tej ziemi nie zostawiła, to twym wyroku zrodzeniem. Błagam, ojcze, swoje serce przemień, nic tu po złości serca hardości. Ona może jej winna była, ale zauważ, ojcze, że honor brata broniła. Nie chcę, mam śmiercią zabrała, ona mnie kochała. Gdyby cię kochała, swoje życie tobie go oddała, oby sama to sobie nie odebrała. Odebrała, czy nie odebrała, dla mnie to jest kwestia mała. Za nią podążę, może jeszcze zdążę, a jak nie zdążę, to sam się pogrożę. Ale lećże sobie, nawet gdyby miał być dwa kruby w jednym grobie, ja sobie swojej groźby nic nie robię. Piękny jest rozum ludzki i niezbyt ciężony. Tu ani prawa waszą, ani sprawiedliwość nas jest. Królu poety wie, w końcu wylądujesz tajemnej w jakiejś stypie. Zajęła swego wyroku, bo choć nie widzę po zmroku, to jednak oczami wyobraźni nie potrzebuję wielkiej jaźni. Widzę, co następuje. Antygona, sztur sobie szykuje. Hajmon gniewem ty też pochwiętny. Blejący, padający, krwawiący, cios sobie zadający. Emeryka, emeryka, ona znika, znika, znika. Nie wiem, co się szykuje, ale jeden wielki cios broni tu następuje. Zrzeszyłeś Leonie, prawo musisz wieźć o wszystkich w głowie. Ślepcze przeklęty! Twój duch niepojęty nie prześladuje, radość z dnia nie czuje. Zejdź mi z drogi, bo każę połamać ci nogi i do lodu strącę, i kark ci przetrącę. Ślepa bestia, prędzisz nie, ze swojej decyzji być nie mogę. A ja cię pomogę, bo to ci rozwiązanie. Nic mnie już nie uratuje, jakieś fachy z górą drogi już. Kiedy siedzi się żywca, zejdzie na niebie, pomódl się za mnie, a ja za ciebie. Bogowie nam drogę wskażą i wyjdziesz z tego wszystkiego z twarzą. A ty konem z Hajmonem coś lubisz, bo ją przecież tak naprawdę lubisz. I swoją wierność docenisz i jej życie na lepsze zmienisz. Zmarłych pochowasz i tym cześć Bogu zachowasz. A predykę przeprosisz, bo ją przecież w swoim sercu nosisz. Posłańca pełnego wysłałem mężu przed moje nogi. Niech ci wieść się oznajmuje, bo moja niezadowieść się zatrzyma, a serce już przestaje być chyba. Stało się to, co stać się miało, bo tak wyrokiem boskich stało. Antygona powyższona, sama odstąpiła. Hajmon, co Hajmon? Mów! Czy on zdrów? Och, ten księżyc nam co złego wróży. Jak Jezus po burzy przychodzi, tak po ciemnej nocy modlesz, wstanie nowy dzień. Hajmon już go nie wybaczy. Co to wszystko znaczy? Ona mi tego nie wybaczy. O myko, która na kształt czarnego sumienia nie znasz litości ni przebaczenia. Zdobyłaś ono swoje. Teraz zabierz życie moje. Się otworzą przede mną ziemi podwoje. Ty jeden z jasu, spełniło się twoje. Nic nie ważą człowieka cnoty, wiele nie kosztują, a całe życie nie rozmawiają. Eurydyka w ciebie cnności pomyka. Kreonie już po zgonie. Sam zostałeś i to się tego życzysz nie chciałeś.